ЖабрагӀил малаикасе цӀехолеб буго, гӀалайгьиссалам, щиб кирийила бугеб эбел-инсуе жинца жиндирго лъимадуда Къуръан малъараб? ЖабрагӀил малаикас абулеб буго: «القرآن كلام الله». Къуръан бугила Аллагьасул калам, «لا غاية له», жиндаги гьелъие гӀурхъи чӀезабизе кӀоларила, гьадагӀан бугила абун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас, диналъул вацал, нилъеца хъурал къурбаналги гьабураб лъикӀаб гӀамалги Аллагьас Ибрагьим аварагасул, гӀалайгьиссалам, къурбангӀан къабулги гьабеги, азар-азар даражалдеги бахинабеги. Нилъеца рецц гьабизе ккола, диналъул вацал, нилъее Аллагьас сахлъиги гӀумруги цинги кьеялъухъ гьединабщинаб, цинги ислам кӀодо гьабизе, цинги нилъее аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бачӀараб суннат нилъеца чӀаго гьабун кӀодо гьабизе. Нилъеца Аллагьасе кутакалда кӀудияб шукру, рецц гьабизе кколеб жо буго гьеб. Бищунго тӀадегӀанаб, бищунго къадру-къиматаб, Аллагьасде лагъ щвезавулеб жо кколила абулеб буго, диналъул вацал, Къуръан. Аллагьасде бищун гӀагараб, чи Аллагьасда аскӀовги бищун къадру-къиматалда вукӀунеб, гьеле гьеб жо бугила абулеб буго, диналъул вацал, гӀалимзабаца, Къуръан цӀали, Къуръан малъи. Жакъасеб вагӀзаялда нилъеца, иншааллагьу рахӀман, гьелъул, цинги гьеб Къуръан цӀалиялъул, Къуръан малъиялъул хӀакъалдасан бицинаха. عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما. НафигӀица абулеб буго, Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьумаясдасан бицунеб хӀадисалда, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, хӀакълъунго аварагас абунила: إن هذه القلوب, хӀакълъунго гьал ракӀалила, تصدأ كما يصدأ الحديد. Махуда кьагӀу чӀвалебгӀанги, гьаб ракӀалдаги, диналъул вацал, кьагӀу чӀвалила. Нилъеца махалда кьагӀу чӀвараб мехалъ добахъа рехуларо, нилъеца бацӀцӀуна гъобха. О бацӀцӀунел гъолъул хасал алаталги рукӀун. قيل: يا رسول الله, я Бичасул аварагила абулеб буго, وما جلاؤها, сунца хайила гъоб ракӀалда кьагӀу бараб мехалъ, гъоб ракӀалда кьагӀу чӀвараб мехалъ, гъоб бацӀцӀунеб жо щибила гьикъараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго: تلاوة القرآن, Къуръан цӀали бугила. Къуръан цӀалиялъ бахъулила гъоб рекӀелъ бугеб кинабго, цинги махӀцараб, цинги гъудинаб кинабго качествобиха. Имам АхӀмад, рахӀимагьуллагьу тагӀала, нилъер ункъабго мазгьабалъул, цо мазгьабалъул имам хӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьас абулеб рагӀабахъ. Гьесда 79 нухалъ ТӀадегӀанав Аллагь вихьулев вуго макьилъ. Гьеб, диналъул вацал, нилъее хӀадисалдасанги чӀараб жо гьечӀеха, чиясда Аллагь вихьизе кӀоло. Амма кин, кинаб сифаталда, кинаб рахъалда гъудинаб жо гьечӀогунха. Гьесда вихьун вуго 79 нухалъ БетӀергьан ТӀадегӀанав Аллагь. Гьасде ракӀалде ккун буго, 100 абулеб нухалъ жинда Аллагь вихьанани макьилъ, жинца Аллагьасе цӀехезе бугила: «Я БетӀергьан Аллагь, дуде дур лагъ бищунго гӀагар гьабулеб гӀамал щибила?» Вихьулев вуго гъоса 100 абулеб нухалъги БетӀергьан ТӀадегӀанав Аллагь, гьанчи дос цӀехолеб буго дос ТӀадегӀанав Аллагьасдеха: «Я БетӀергьан Аллагь, дуде дур лагъ бищун гӀагар гьавулеб гӀамал щибила?» ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, диналъул вацал, Къуръан цӀали бугил. Нахъеги имам АхӀмадица, рахӀимагьуллагь, цӀехолеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, гьеб Къуръан цӀали, гьеб магӀна бичӀчӀунищила, ялъунани магӀна бичӀчӀинчӀогонищила?» ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, нилъее бугеб рахӀматалъухъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, магӀна бичӀчӀун букӀаниги, магӀна бичӀчӀинчӀониги чиясда, просто Къуръан цӀалиялъ магӀна бичӀчӀинчӀониги, гьеле гьеб жо бугила жиндир лагъ жинде бищун гӀагар гьавулеб гӀамал. Къуръаналъул магӀна бичӀчӀине кканани, диналъул вацал, нилъ къватӀирехун ине ккола, гӀелму тӀалаб гьабизе ккола, хасаб мадрасалде лъугьине ккола, хасал гъулъул цинги мугӀалимзабазда цереги чӀун лъазабизе ккола. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьабгощинаб жо гьабиялда бащалъула буго, дуца Аллагьасе гӀоло, ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло цӀалулеб бугеб Къуръан магӀна бичӀчӀинчӀониги. Гьеле гьединаб ажру щола буго дуе. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб кинабго жо бициналъе гӀилла букӀуна нилъер гьаб заман, уже летний каникулазул заман бугелъул, цинги гьаб лагералда хурхараб жоялда бициналъе гӀилла буго гьебха. Гьанчи эбел-инсуца лъималазул контроль кин гьабулеб школалда? Хасаб предмет букӀуна эбел-инсуца тӀалаб гьабулеб лъималахъа, химия букӀаниги, физика букӀаниги, биология букӀаниги, ункъил щун батани, лъимер къватӀибакӀги лъимадуда бихьуларо, телефонги бихьуларо, щуил босегӀан. Эбел-инсуда, диналъул вацал, лъала щиб дарсидаса тӀураро жиндирго лъимер. Щай, диналъул вацал, щайгурелъул гьагъаб эбел-инсуе результат къварагӀунха лъималахъа. Амма шаригӀаталъги исламалъги нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо буго, нилъги грамотный рукӀинеха, гьеб школаги гьабизе ккола, гьеб гьедилан малъиги, гьеб гьедин тӀалаб гьабиги лъикӀги буго. Амма гьелдаса къун чӀечӀогон, цинги эбел-инсуца малъизе ккола лъимадуда Къуръан цӀалигиха, Къуръан цӀалиялъул цинги бугеб даражаги, Къуръан цӀализе ккейги, гьединабго контроль гьабизеги ккола. Ракъа машгидалде лъимер кьураб мехалъ, мугӀалимасе цӀехезе ккола. Гъов эбел-инсуда лъазе ккола щиб дарсидаса гъол тӀурарал. Цинги гьеле гьеб школалде гьабулеб кӀвар эбел-инсуца гьаб лъимералъулги гьабизе ккола. Гьанчи нужеца цӀеханани, жиндиеха, гьанчи мисалалъе босун, гьале вачӀана мун, дурго вас кверги ккун вачӀана мадрасалде, дуца цӀехола буго, мисалалъе босун, дун ватана, дида цӀехола буго, гьале жив вачӀана лъимерги бачун, жиндие щиб кири бугеб? Нужеца сагьаца кьолелъулха лъимал мадрасалде. Нужеца цӀехан, нужер вопрос батанани, щиб кири нужее бугеб, хӀисаб гьабе, диналъул вацал, нужее бугеб кириялъухъ. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال، قال: يا رسول الله. Жабир ибн ГӀабдиллагь радияллагьу гӀангьумасасан бицунеб буго, гьес абулеб буго: «Я Расулаллагь, я Бичасул авараг, ما أجر من علم ولده كتاب الله». Щиб кирийила бугеб эбел-инсуе жинца жиндирго лъимер, лъимералда цинги Къуръан цӀализе малъараб. Мисалалъе босун, гъобе гъорлъеги уна Къуръан цӀализе битӀарабгиха. Щиб кирийила бугеб? ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас кьола бугеб жавабалъухъ балагье: «القرآن كلام الله», Къуръан бугила Аллагьасул калам, «لا غاية له», гьелъие гӀурхъи гьечӀила. ГьадагӀан кири гьев чиясе бугила абураб гӀурхъи жинда чӀезабизе кӀоларил. ЖабрагӀил малаикасе цӀехолеб буго, гӀалайгьиссалам, щиб кирийила бугеб эбел-инсуе жинца жиндирго лъимадуда Къуръан малъараб? ЖабрагӀил малаикас абулеб буго: «القرآن كلام الله», Къуръан бугила Аллагьасул калам, «لا غاية له», жиндаги гьелъие гӀурхъи чӀезабизе кӀоларила, гьадагӀан бугила абун. Гьанчи ЖабрагӀил малаик унев вуго ТӀадегӀанав Аллагьасде, гьеб вопросгун гьанчи цӀехезеха. Гьеб Аллагьасде унеб нухалъ ватулев вуго Исрафил малаик, гӀалайгьиссалам, гьесеги цӀехолеб буго: «Я Исрафилила, щиб кирийила бугеб эбел-инсуе жинца Аллагьасул калам лъимадуда, жедерго лъимадуда малъараб?» Исрафил малаикасги, гӀалайгьиссалам, абулеб буго: «القرآن كلام الله», Къуръан бугила Аллагьасул калам, «لا غاية له», гьелъие гӀурхъи гьечӀила, жиндаги лъаларила, гьелъие кигӀан бугеб, чан бугеб жинда лъаларила. ЖабрагӀил малаик, гӀалайгьиссалам, Аллагьасда аскӀовги вукӀун, Аллагьасда аскӀосан нахъе, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасухъе рещтӀунев вуго ва аварагасде абулеб буго ЖабрагӀил малаикас: «ХӀакълъунго дила ТӀадегӀанав Аллагьас дуде салам бицунеб бугила ва ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугила». Хал гьабе, диналъул вацал, гьанчи Аллагьас бицунеб буго нужееха, гьанчи нужеца лъимал кьун ругелъул, нужее щиб кири бугеб нужеца гьеб лъимер гьенибе кьеялдалъун. من علم ولده القرآن فكأنما حج بيت الله 10,000 حجة. Щив чи вугониги, эбел-эмен, жинца жиндирго лъимадуда Къуръан малъарал, Къуръан цӀализе ритӀарал, ТӀадегӀанав Аллагьас абулел рагӀаби руго, диналъул вацал, гьал. ТӀадегӀанав Аллагьасила 10000 нухалъ гьагъаб хӀеж гьабурав чиясул кири кьолел. Гьеб жо лъинчӀо, диналъул вацал. من علم ولده القرآن فكأنما اعتمر بيت الله 10,000 عمرة. Щив чи вугониги, эбел-эмен жинца жиндирго лъимадуда Къуръан цӀализе малъарал, Къуръан цӀализе лъимер битӀарал, ТӀадегӀанав Аллагьас 10000 гӀумра гьабурав чиясул кири кьелил. Гьелдаги лъинчӀо. ТӀадегӀанав Аллагьасила 10000 Аллагьасул нухда гъазават гьабурав чиясул кириги кьелил. Гьебги лъинчӀо, диналъул вацал. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жинца Бану Исраилазул 10000 лагъ тархъарав чиясул кириги кьелила гьесие. 10000 ретӀел гьечӀел, цинги ретӀел босе гьечӀел мискинал чагӀазул чагӀи 10000 гьагъав чиясе ретӀел босарал, гьагъазда ретӀел ретӀарав чиясул кириги кьелила гьагъав чияс. Гьелдаги лъинчӀо, диналъул вацал, 10000 ракъун, цинги къечарал ракъун ругел, цинги лагъзазе, цинги гьезие квен кьурал, лъим кьурал 10000 чиясул кириги жинца кьелил. ХӀисабабе анлъго жо рикӀкӀана, гьаб жеги лъинчӀо, диналъул вацал. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «ويكتب له بكل حرف من القرآن 10 حسنة». Аллагьасдила гьаб лъимадуе гуро гьаб, гьаб буго лъимадул эбел-инсуеха, гьабго нилъеца рикӀкӀунав вугес гьаб жо. Аллагьасдила гьаб Къуръаналъул хӀарф рикӀкӀун гьаб эбел-инсуе кьелила 10 лъикӀлъи. «ويعفى عنه 10 سيئة». Гьав чиясул ккараб гӀисинаб мунагьал лъачӀогун гьасухъан ккараб гъалатӀги, ТӀадегӀанав Аллагьас 10 квешлъи гьав чиясдаса чурилила цо хӀарф рикӀкӀун. Гьаб жеги лъинчӀо, диналъул вацал. يقول الله سبحانه وتعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Я МухӀаммад, жинца абула гьечӀила алиф, лам, мим цо хӀарф бугила», – абун. Алиф, лам, мим цо, нилъеца Къуръан цӀалуледа лъалаго, цо хӀарф гьадин хъван букӀуна, амма бичараб мехалъ лъабго хӀарф букӀуна гъоба, алифги, ламги, мимги. Аллагьас абула буго, жинца гьеле гьеб алиф, лам, мимила дуца абураб мехалъ, жинца дуе 10 лъикӀлъиги хъвазе бугила. 10 дур квешлъиги чуризе бугила. Аллагьас абулеб буго, гьениб бугеб алифалъухъги, ламалъухъги, мималъухъги. Жиб-жибалъухъ 10-10 кириги хъвазе бугила, 10-10 дур мунагьалги чуризе ругел. Гьаб жеги лъинчӀо, диналъул вацал. Гьагъав лъимадул эбел-эмен хвараб мехалъ, хабалъги гьагъаб Къуръан, гьагъагь цӀалараб Къуръан гурониги гӀелму. Нилъер Къуръан бугелъул, нилъеца Къуръаналъул пример бачина. Гьагъаб Къуръанги хабалъ гьагъав чигун букӀинила, хӀатта ТӀадегӀанав Аллагьас гьагъав ГӀарасат майданалда гьагъав чи вахъинавизегӀан. ГӀарасат майданалдаги вахъун, гьасул цӀадирабаца квешаб гӀамал цӀараб мехалъ, гьанчи хӀадур руго гьав жужахӀалъуве ине. Гьагъаб лъимадуца цӀалараб Къуръан бачӀинила, бергьинабилила гьасул цӀадирабазул лъикӀаб гӀамал, алжаналъуве лъугьинавилила. Сираталъул кьоялда аскӀов чӀараб мехалъ, пирхараб пири гӀадилан гьаб Къуръаналъ вачунги инила, диналъул вацал, гьаб жеги лъинчӀо. Гьанчи ахирги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «ولم يفارقه القرآن حتى تنزل به هذه الكرامات وأفضل ما يتمناه». Гьагъав чигундила дуниялалъул рокъоб, ахираталъул рокъоб букӀа, гьаб Къуръандила гьаб эбел-инсудаса батӀалъуларила, гьагъав чиясе гьагъав киналниги караматал, Аллагьасул рахъалъан ругел тӀокӀлъалаби гьагъав чиясе щвезарун гурони, «وأفضل ما يتمناه», алжаналда жанибги, диналъул вацал, жинда берда бихьичӀеб, абула рагӀун, гӀиналда рагӀинчӀеб макъамалдеги гьагъав чи вахинавилил. «أفضل ما يتمناه», жиндир хьул бугеб бищунго тӀадегӀанаб макъамалде гьагъав чи вахинавилила, щал, диналъул вацал, гьеле гьеб жедер лъималалде жедеца Къуръан малъарал эбел-эмен. Машгьураб къиса буго, цебего, нижеего мадрасалда цӀалулеб мехалъ бицараб жо буго, диналъул вацал, асар букӀиналъ цо бицарабги, цо бицаралъги 20-ги 30-ги соналъги гӀоло гъобха, ракӀалдаги чӀо. Цо гьекъолев эмен вукӀун вуго, кутакалда гьекъолев чиха, как-динго гьечӀо. Гьанчи гьеб хӀалалъги вукӀаго, къадар Аллагьасул къадарги щун хун вуго гъов чиха. Гьанчи гъов хвараб мехалъ, гъосул хъизан йикӀунго цинги вас гьавизеха, лъимер гьабизе, лъимер гьабулеб состояниялдаха. Гьанчи гъоб лъимерги гьабун, гъоб лъимер гьабилелде хола гъов чи, гьанчи гъоб лъимерги гьабун, анкьго-микьго сон гъоб лъимадул гъов васасе бараб мехалъ, гъой эбелалъ кьола гъов мадрасалде мугӀалимасда цеве. Гьанчи гъов мугӀалимас гъобго къоялъ малъула гъосде агӀузуги бисмиллаги. Гъоб лъимадуда жиндаго агӀузуги бисмиллаги бахъизе, цӀализе гъоб мугӀалимас малъараб мехалъ, гьанчи рокъоб эбелалъги абиларищха дуде щиб малъарабила абун, гъоб агӀузуги бисмиллаги гъолъараб мехалъ, къаси гъой чӀужуялда вихьулев вуго гъов чи, кутакалда гӀазабалда, гӀакъубалда вукӀарав, хъахӀаб ретӀелалъулъ, тӀадегӀанав цинги макъамалда, цинги гьанчи кинила дуе гьеб щолебила абураб каламалдаха, цинги гӀурччинаб харилъ. Гьанчи гьалъ цӀехолеб буго, мун гьагъаб гӀакъубалда, гӀазабалда вукӀарав чи, кинила дуе гьагъаб жо щвараб? ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьас абулеб буго, гьеле гьеб жиндир васас цӀалараб агӀузуги бисмиллагьалъухъги. Аллагьас, диналъул вацал, нилъги гьареги гьеб алжаналда жаниб, микьго алжан бугила абулареха нилъеца. Гьанчи анкьабилеб алжаналде чи ккараб мехалъ, гъусул хьул лъезе бугила, гъуса ккезе бугила, щайда жив микьабилеб алжаналде жаниве инчӀо, микьабилеб алжан гьечӀеха нилъер Аллагь вихьул. Цинги, диналъул вацал, нилъеца нилъедаго бажарарабги гьабизе ккола. Цинги нилъер лъимал ругелъулха, тӀоцеве дирги вуго, нилъеца дугӀа гьабизе ккола. ЛъикӀаб зурият, лъикӀаб цинги наслу нилъее кьегила абунха. Гьанчи Аллагьас кумек гьабеги, диналъул вацал, бицаралда гӀамал гьабизе. Гьанчи гьаб лагерьги бугелъулха, диналъул вацал, нилъеца цебе-цебеги бицун гьаб лагералъул, цинги нилъер шанс бугоха, нилъеца бицарабщинаб жо нилъее щвезе. Цинги гьанчи 11-абилеб числоялъ, иншаллагь, гьезул лагерь башлагьизе буго. Гьеб лагералдаги тӀоцебесеб очередалда как базе лъаларел, какие чури лъаларел, гьеб малъигун цадахъ, Къуръан камил гьабигун цадахъ, цинги квен-тӀех букӀуна гьезул. Исана, иншаллагь, гьезул букӀине буго, цинги футбол хӀай букӀине буго гьезул, чӀорбутӀ речӀчӀи букӀине буго, волейбол букӀине буго, цинги, диналъул вацал, иншаллагь, хьул буго, цинги нужеца гьанире кьеялдалъун, цинги гьанчи ниж лъилалха мугӀалимзаби гьанир. Нижеца цинги тӀоцебе Аллагьасе гӀоло, кӀиабилеб цинги нужер мурад тӀубалила абунха. Нужее гьале гьадинаб макъам щвезе сабаблъун ниж рукӀагийила абун Аллагьасе нецаги дугӀа гьабулаха. Цинги чи Аллагьас тавфикъ кьеги.